we wanna party. Kiri, we wanna party. Kiri, we wanna party. Y'urugwaruka rushasha yanje narakoze indirimbo hariya shobora kuyiperforminga kuri uwo munsi Ingozi. Ama kubijanye n'indirimbo yanje Lala no mumenyesha makuru twitije akantu kiwe gatwara 3 secondes. Ama ni Krisizi yagakoresheje ariko ntavyo nigeze menya. Mu nyuma rero najya makuru atangura muri irya ndirimbo yaciye agira copyright. Arashaka ko ndamuha $1,000 ariko $1,000 ku masegonda 3 ntayo noro. Hari makuru avuga yuko ngo yoba yarabarondeye nka nk'uburongozi bwa Birimani ndavuga bamoza nabandi ariko umuntu yaduhuje nibaza yuko ari we yatumye iza ariko ico narakimusabiye kw'imbabazi kandi nawe yavuga yuko icamubabaje ari ukuntu noba namwishuye kandi sinamwishuye nabi ariko nuko uko namwishuye narakoresheje ijwi ryiwe siko nari kumwishura namwishuye agira ivyo ashaka kubera ko je narinzi ko ari akesa ariko arondera amavyuzi ariko naramwegereye ndamusaba imbabazi turiko turabivugana nuko twari tugifatiriwe hariya ariko nkoriyo bima amatwi yanje nababwiye nibaza yuko bizogenda neza tugahuza akayisubiza. Dabo mu gisagara cy'Ingozi yabakira akabazo. Ingozi bizoba bimeze neza cyane. Azobara akaryo keza ko guhimbaza umwaka mushasha n'abakunzi bacu b'Ingozi baze kudushigikira tubafitiye bishasha byinshi. Hari indirimbo nyinshi dufise twimirije gusohora vuba ndibaza naco bazoga. Patrick open mic arufite ikibazo. Imyiteguro twayikoreye muri Europe tumeze neza. Dabo babwiye twarize ibintu byinshi bitandukanye. Tuzogerageza gukosora aho peut-être tutari tugeza mu bikorwa byacu. Nibaza ko ubu tuzanye ingufu zishasha ubu mudufate nk'abaririmbyi bashasha kabisa. Bakunzi ba PI TV ndabahaye mwiri nke mwaramutse umwe wese bivanye naho aherereye. Comme d'habitude c'est Marie Grace Dere nite la gaga la belle la grande queen pour toujours. Nkuko mubibona twaba turi ku kibuga c'indege aho twaje kwakira abaririmbyi bacu KIRIKOU Akiri na Double J. Rero tubasaba ngo mushikare kugumana nacu kugira ngo dushikare kugenda tubanye mu bihe bigiye bitandukanye. Mutibagira kugira like, share, comment kuko ziba nziza canke mbi zose zafite ico zidufasha. Mushikare kugumana nacu rero ndabakunda cyane. Ciao ciao. Ndabifuriza ibihe byiza ndabifuriza kuroranirwa mu bikorwa byanyu bya misi yose. Yes no munsi udasanzwe no munsi deruka turi ngaha durekeza bano bene wacu ndavuga Birimani boy KIRIKOU Akiri ari kumwe na Double J berekereje hanze y'igihugu abamenyesha makuru bari hano amato nsumira bari muri bamwe bakunda Miss Erika ndetse no bita Sam Overmix. Reka dufate umunota umwe kugira dukomeze kubibuka aho bagiye kuko natwe tuzohaja murakoze. Yes, ibibazo ni vyanyu abamenyesha makuru ndazi ko muri hano mufite ibibazo byinshi bitandukanye. Twabonye byinshi bitandukanye, twabonye amasho atandukanye, baragiye Sweden, baraja mu Faransa, muri Belgique, Allemagne ndetse n'amatosumira. Hari n'amasho menshi asigaye hariya anye bobo basubirayo gukora, bisigura yuko iyo umuntu akoze neza ibintu biragenda neza cyane. Turatangura n'ibibazo randi promoter ko tayari. Kabisa Dabo, we wanna party. Dabo, we wanna party.
wanna party. We wanna party. Asante sana igituma dutanguye uku nukubera ko ari abaririmbyi b'igihugu kandi bakaba barakoze ibidasanzwe muri ivyo bihugu vya Buraya. Tumenyereye kubona abaririmbyi batandukanye bakora ibidasanzwe hariya mu bihugu vya Buraya. Uyu munsi Birimani Boy, Double J na Kirikou Akiri barashitse ku kibuga c'indege Melchior Ndadaye. Ikintu ca mbere bahungu ba Birimani Boy turabaha ikaze mu gihugu canyu ciza gitembamwo amata n'ubuki. Asante sana turabashimiye namwe mwakoze kuza kudutera iteka mukadushigikira mukaza kutwakira muri benshi mukatwereka yuko ibyo twakoze mwabibonye ni iby'agaciro cyambere kwanza tumaze tubashimire. Yego. Double turifuza kumenya vyinshi bitandukanye kubijanye n'umuziki wa Birimani Boy. Uyu munsi mwaje kuri ku ncuro yanyu igira kabiri, ku ncuro ya mbere byaraburijwemo ntimwashoye gushika. Turifuza kumenya niki kibazo cabaye urugendo rwa Birimani Boy ruhindurwe amatariki. Kibazo cyahabaye wari umwanya muto twari dufise, indege yari kutugarukana yaradusize kubera uburuhe, kubera twava mu bisagara tuja mu bindi, rero bicaye ngombwa ko duhindura itariki yo kugaruka. Ariko nta kibazo na kimwe wari mwagize kiretse iyo tike gusa iyo ndege yabasize. Ikibazo nuko indege yadusize visa yaheze. Ego twarabonye ibitaramo byinshi bitandukanye mwagiye murakora muri bijya bihugu. Turifuza kumenya experience mwahakuye canke ugukomera mu kazi bivaye na performance mwagiye muragira muri bijya bihugu, ubwanyu mwayibonye gute nk'abasore ba Birimani? Ni experience niniya cyane, ni novuga ko ntitwari tugiye kubateramisha gusa, twari tugiye no kwiga ibintu byinshi kubera yari inshuro yacu ya mbere dushitse hariya. Rero twaragerageje uko dushoboye, turashimiye n'abatwitabiriye n'abaje kudushigikira. Nibaza ko imiryango yaruguruwe, twagarutse mu gihugu. Hari benshi bari bazi ko tutazogaruka hano, ariko twe twagarutse twaje gukora kandi kurusha, kubera twabonye ko gukora cyane araho bishikana umuntu. Akiri mu bitaramo mwakoze muri bihugu vya Buraya, niki kintu mwabonye gitandukanye na performance wakoze muri za Primusique ndetse na performance umaze gukora mu bihugu bitandukanye ndetse vya hano iwacu, donc canke ni vya East Africa, kubera ko ibitaramo mwakoze mwabikoze Buraya. Ndifuza kunya stage zaho wazibonye gute, wabonye abantu bakira gute umunyamuzika? Turifuza kumenya byinshi bivanye no kumwe wabonye stage izari zimeze mu bihugu mwagiye murakoreramo. Byari bimeze neza muri rusangi, byari bimeze neza muri rusangi, twebwe twize byinshi kandi nibaza yuko ari intambwe nini nyatwateye, kubera yuko twahuye n'abantu bagiye batandukanye, ariko ikintu gitandukanye nabo ngaha nuko aba hariya iyo bakwishimiye barakwishimira. Yo nta muntu ashobora kuza muri concert yawe aje kwicara, nta muntu yori amahera aje kwicara. Umuntu yarisha amahera abaje kuryoherwana nawe, abaje kugaragariza nyene ko agushigikiye kandi agukunda. Abandi muraza kubaza ibibazo, ariko ikibazo canje ni iki, iyo uri kurakora ibikorwa ari gushora kwibaza yuko ibikorwa vyawe bya bifise imbibe. Uno munsi Kirikou Akiri waragiye hanze igihugu, uraja muri Europe, urabona abafanzi batandukanye ndetse n'ibikorwa vyawe ndetse uranabibasangiza. Ibikorwa vyanyu ndavuga Double J na Kirikou mwese muri rusangi bavyakiriye gute? Abakunzi banyu hariya anye mwababonye gute muri rusangi? Ama video yaravyerekana, we na video waraba none. Ama video twarayaraba ariko ari tutabona yose. Ayo wabona gute? Ayo twabona nyene, harayo twabona tukabona ari meza. Hari n'abandi bavuze ko twagiye gukora anniversaire, yego, ariko muri rusangi ibintu byagenze neza, ni intambwe nini nya cyane. Kumva gusa ko ikidoma cyagiye gukora concert muri Belgique gange na kazunguruka Europe, nubwo hoza abantu babiri ntibibari ibintu bisanzwe, byari ibintu buri murundi wese yarakwiye kwishimira, kubera yuko uyu munsi yagiye Kirikou, ejo hazogenda uyundi. Niteka ku Burundi, tugiye hariya ntitwagiye nka Kirikou na Double J, twagiye nk'u Burundi, ahantu hose twagenda twabereka yuko turabarundi. Byari ibintu buri murundi wese yarakwiye kwishimira. Yes, ikibazo cha mbere mfise, karibu sana kwanza mu Burundi, kubera ko maramaze ukwezi kurenga muri mutwi y'urugwaruka rushasha yanje. Narakoze indirimbo hariya, nshobora kuyiperforminga kuri uwo munsi Ingozi. Amakubijanye n'indirimbo yanje Lala no mumenyesha makuru twitije akantu kiwe gatwara 3 secondes. Ama ni Krisizi yagakoresheje ariko ntavyo nigeze menya.
mu nyuma rero najya amakuru atangura muri irya ndirimbo yaciye agira copyright arashaka ko ndamuha $1,000 ariko $1,000 ku masegonda 3 ntayo noronka. Hari amakuru avuga yuko ngo yoba yarabarondeye nka nk'uburongozi bwa Birimani ndavuga bamoza nabandi ariko umuntu yaduhuje nibaza yuko ari we yatumye iza ariko ico narakimusabiye ko imbabazi kandi nawe yavuga yuko icyamubabaje ari ukuntu noba namwishuye kandi sinamwishuye nabi ariko nuko uko namwishuye narakoresheje ijwi ryiwe siko nari kumwishura namwishuye agira ivyo ashaka kubera ko je narinzi ko ari akeza ariko arondera amavyuzi ariko naramwegereye ndamusaba imbabazi turiko turabivugana nuko twari tugifatiriwe hariya ariko nkora iyo bima amatwi yanje nababwiye nibaza yuko bizogenda neza tugahuza akayisubiza. Dabo mu gisagara cy'Ingozi abakira kabazo Ingozi bizoba bimeze neza cyane azobara akaryo keza ko guhimbaza umwaka mushasha n'abakunzi bacu b'Ingozi baze kudushigikira tubafitiye bishasha byinshi hari indirimbo nyinshi dufise twimirije gusohora vuba ndibaza naco bazoga. Patrick open mic afite ikibazo Imyiteguro twayikoreye muri Europe tumeze neza. Dabo nk'umwe mu baririmbyi kino gihe dufise Burundi bwishimiye nk'ubaririmbyi bakomeye cyane ndetse tuvuze mu baririmbyi Burundi buhagaze ko na Dabo izina Dabo J ritabura n'ikimenyamenya mu mahanga barazi ico Dabo J bamariye igihugu ciwe ndetse n'icijwi giwe rimufasha. Uyu munsi mufise muriko muraboneka mu ma deals menshi atandukanye. Dabo J ava muri deal aja mu yindi. Dabo J kuva atangura umuziki ntaregera asubira hasi ahubwo abandanya aje imbere. Uyu munsi uragiye Europe uragarutse ndifuza kumenya urugendo Dabo J na KIRIKOU bakoze muri Europe rugiye guhindura iki cyangwa rugiye gufasha iki umuziki w'u Burundi? Nkuko nabibabwiye twarize ibintu byinshi bitandukanye tuzogerageza gukosora aho peut-être tutari tugeza mu bikorwa byacu nibaza ko ubu tuzanye ingufu zishasha ubu mudufate nk'abaririmbyi bashasha kabisa. Hiyo zabura yabuge nta makolabo mwaronse babandi baririmbyi batandukanye batari banga ni banga nyene batari banga reka tubashimira abamenyesha makuru nibaza ko ari umwanya wo kuja kuruhuka Landry ni umwanya wo kuja kuruhuka nibaza yuko ibintu biza kugenda neza after nibaza kuza kugana turabashimiye cyane ko namwaje kudushigikira mwaduteye iteka twe turabishimiye cyane mukomeze mushigikira n'abandi baririmbyi. Yes reka tubashimire abamenyesha makuru mwashoye kuza hano Imana ibahezagire ndetse munagire n'ibihe byiza cyane umwe wese arashobora Sasa